tus niam hluas nkawd caij nce plas no, tas peb tuaj caij tuaj kiv kiv nkawd lub puas nto. Ua nkawd lub cav muaj zog kawg nto plaws. Ob peb hnub no ces nplej daj daj no, Hmoob tej nplej caug daj daj siav siav no. Nplej caug ces tab tom daj daj yam li no no yog Hmoob tej teb na. Ho cov nplej toj ces tseem ntsuab yam lub roob pem toj no na. Pab no, pab me nyuam ab no nuv ntses, poom ntses muab ib txoj hlua npev luag rau puag tom plawv dej puag tom no. Tus dab laug tab tom pais muab lawv tus luaj no, muaj zog kawg luag txoj npev pom lub poom dub dub rau puag tom ub. Tus txiv tsev tab tom nce mus xyuas wb cov teb fab kawg li. Ob hnub no ces tsuas yog pom kab me ntsis xwb na. Puag no rau puag pem tej puag pem no, fab fab ntsuab xiab no xyov. Thaj no yog thaj puag hauv kwj ha na. Nplej txhawv ib kauj tus no na. Tus txiv tab tom luaj luaj nplej no na. Tus txiv luaj nplej, luaj tsis yog luaj nplej ho luaj nroj ntsig liag. Hais lus yuam kev tas, luaj ntug ntsig liag. Tam no ces twb yog 10 moos 35. Kuv yuav mus rau pem peb qhov chaw so lub tsev teb na. No nplej zoo kawg na, tab sis txhawv ib kauj tus lawm. Kuv tuaj txog tim kuv tus niam hluas nkawd daim los fab tas tas thiab, nroj mas nra paug, tsis pom yees tas li thiab. Ob hnub no mas daim twg los daim fab li na. Yas thiab tsob nyuam me aiv lub no, qhov no yog kuv tus niam hluas nkawd daim na. Tab tom tuaj tho kab yees tom no, fab tshaj plaws li thiab. Luaj kab yas los. Kuv tus niam hluas lawv nkawd daim teb na, fab tiag tiag li thiab. Ib leeg mas tho tsis tas, nyob puag saum no thaij rau puag nram tej nra liaj no mas kho siab tshaj plaws li. Hnov dej nrov si laub si lug puag nram cov tsawb puag nram no tuaj na. Tuaj txog kuv niam nkawd na, hnub no sab tiag tiag. Tuaj txog ntua. Me koj ua tsi? Ho kuv niam tab tom rhaub dej. No kuv niam rhaub dej tos peb, niam paub tias niam pab tub thiab pab ntxhais tuaj coob coob no na. Sab tiag tiag li ntuj. Tuaj txog teb mas hav zoov pum tshis na, twg thaj los nra paug no lauj. Coj nej nrog kuv tus txiv tsev wb mus saib cov yas na, fab tiag tiag, wb tuaj tho tas ib leeg ib nyuam kab me me no tim los na, fab fab ntxhov ntxhov mas tsis pom yas tag li lawm. Ob hnub no khwv tiag tiag li lawm, tsis tau so li. Fab npaum no lawm. Nra paug no mus kev mas tsis pom kab yas li lawm. Koj ua teb puas fab thiab na koj txiv? Tsis pom yas tas li na. Peb kab nram qab no rau tom wb tsis tau khawb kab thiab mas tsaus nti li no na. Sab tiag tiag li os, tshav ntuj los tshav ntuj kub. Ua ib pliag ces plawv yuav nres li thiab. Lub thob kab xwb. Tam no tav su 11 moos tawm 12 moos tshuav no, sab tshav ntuj kub los pem lub teb no mas ua yuav luag tsis tau pab. Sab tiag tiag li os, ob no sov sov vaum vaum thiab mas ua tsis tau teb li na. Tav su kuv tus txiv tseem tab tom ci nqaij rau peb noj su na, noj su tag so me ntsis kom los siav zog tso mam li rov qab mus luaj dua na. Pob kawg thiab os. Tam no tsis tau lees na, tam no yog txog tsaus ntuj lawm os. Ib xus xuas luaj luaj tsis plig ces nws ho mus xuas tsis tuaj, xuas cav luaj na, tam sim no na. Xuas cav luaj raws tuaj kab na. Cov toj ntaus khaum ces xuas xuas luaj sab sab na, tam sim no ntuj los nag na, los los nag tshauv. Pob kawg ntoo kawg nkaus li thiab na. Xyov ib chim ntuj los nag lawm yuav mus tsev cas na, txoj kev yuav mus nram tsev los kuj nyuaj kawg nkaus li thiab na.